Oke guys, hari ini saya menemani seorang teman untuk New Bike Day. Oke, beliau memakai Polygon S7 dengan size 56. Ini nanti kita review dalam-dalamnya. Halo guys, sekarang saya akan mereview sepeda Stratos S7 dengan ukuran XXL atau kalau di size 2 sekitar 56. Oke, kita mulai dari framenya dulu. Framenya seperti itu, geometrinya ini termasuk geometri all round. Kita lihat detailnya. Nah, ini udah size nya XXL, sudah UCI, framenya UCI seperti ini. Stratos S7. Oke, framenya warna putih seperti ini ya. Oke, terus kita lihat detailnya. Ini semua karbon framenya. S7 itu karbon. Oke, kita masuk ke grup setnya. Grup setnya ini grup set 105, cranknya ukurannya 50-34. S7 itu dapatnya 105 ya, satu grup set. Kita lihat ya, FD juga 105 FD nya, RD juga 105. Nah, ini untuk sprocketnya ukurannya 11-30. Ini kaliper 105 juga kalipernya. Yang depan juga 105. Nah, ini rim brake ya, ini bukan disc setujunya. Untuk handlebar, dia memakai handlebar entity. Ini juga standnya entity kita dari kokpitnya. Seperti ini tampilan kokpitnya ya. Oh, ini seat postnya juga entity nih, seat postnya. Yang belakang ini saddle-nya entity juga. Jodohnya Polygon tuh entity kayaknya. Nah, untuk wheelset dia memakai entity juga nih. Ada satu paket. Terus untuk bannya swivel one. Yang belakang juga nih swivel one dengan wheelset entity juga. Oke, topik ininya Polygon. Kita lihat dari jauh seperti ini tampilannya. Tingginya segini ya kalau untuk ukuran XXL. Oh, kita lihat suara jantriknya nih. Oke guys, mungkin segitu dulu bike check dari saya Polygon S7 ukuran XXL punya Mas Fafeng.
Ya. Thank you. Gimana Pak Papeng, sepeda barunya? Wah, mantap. Gimana perasaannya? Rantainya belum penuh. Belum penuh ya? Belum penuh. Masih pengen apa lagi nih? Masih nunggu nanti nyari grip, nyari jadi sama biar SNI buat sepatu sama gripnya. Mantap ya, langsung biar bisa ngegas SNI banter. dong. Iya dong. Tunggu tanggal mainnya ya, tanggal gajian. Oke teman-teman, segitu dulu video dari saya kali ini. Semoga bisa memberi manfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa di video berikutnya.